kubal ni. Okay. Kotag kubal mga master ni. Kubal sa layo mak. Nahan mak. Unlock kubal. Okay. Wala. Ha? Fish on. Kubal na po ni Mac. Kubal na po ni. Uy, dua kabuk. Dua kabuk. Kalig sila Mac. Bulhok master. Kubal. Pikhan natin, pikhan. Awan mo. Magani, tigo man ay mo ha. Tigo man ay mo ha. Mabot sa kilo ron. Mo nang itiyo-tiyo kan lang angkol ba?